Cuentos para el otoño. Yajis la itinerante. El sonido de los colores. Un cuento de Jimmy Liao. Es una gran suerte no saber del todo en qué mundo se vive. W. Szymborska. En el año en el que el ángel se despidió de mí, en la boca del metro, poco a poco yo había ido perdiendo la vista. Una mañana de otoño, el día en el que cumplía 15 años, mientras fuera lloviznaba y después de haberle dado de comer al gato, a las 6:05 me encaminé hacia el metro. Entré con cautela en el túnel donde el viento no sopla ni cae la lluvia, que desciende siempre hasta el infinito, mientras el eco de mis pasos solitarios resonaba hueco en el aire con calma. Estoy acostumbrada a hablar sola, a imaginar que ando sola por la calle, vagando sin rumbo. Empecé a practicar partiendo de una estación pequeña y anónima y pasando a otra estación pequeña y anónima. Si todas las líneas del metro se entrelazan formando un mundo, ¿acaso podría llevarme donde yo quisiera? Me perdí entre el gentío de un vagón. Con los ojos muy abiertos, dejé caer la cabeza, soñolienta. Pensé en unas elefantas de circo, avanzando torpemente en fila india, y su pesado andar me fue sosegando. Al salir del metro, la luz del sol lo inundaba todo. El sonido de las hojas al caer constituían una plácida y placentera melodía. Cuentan que, enterrada en algún sitio, hay una hoja de oro. Yo no recuerdo la sensación de contemplar el cielo azul. Las formas siempre distintas de las nubes siguen resultando fascinantes. A menudo me adentro, sin pensar, en una ciénaga neblinosa y no sé qué hacer para salir del fango. Por suerte, el ángel de la guarda vela siempre por mí. En mi jardín secreto encontré el soldadito que había perdido de niña. ¿Aún tiene el mismo aspecto solitario y cansado? ¿Con un atisbo de tristeza?